Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga myit ga. Dai ni, chyoi pra ai laban ya shani, KBC online lamang hku nna, Karai Kasang a mungga htawn tsun na ahkying aten hkaw ahkang hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai hku re. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm n-gun la na matu, shawng ningnan chyum ga npawt hpe shawng hti na nngai. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 4 kaw na 7 du hkra re. Dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga mu. Bai, ngai tsun nngai, kabu gara nga mu. Masha yawng mayawng nanhte a sumnung ai myit hpe chye wa mu ga, dai Madu gaw ni magang wa ra ai. Hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit. Lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte, shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hte nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai. Hti lai ma wa sai chyum mungga hta mahta nna, dai ni anhte rau sha jawm n-gun la na matu lata da ai ga baw gaw, dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga mu, dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga mu, ngu ai ga baw rai nga ai. Hpilipi mare gaw, Roma ni up hkang ai ten, Makedoni mung na mare langai mi rai nga ai. Ndai Hpilipi mare kaw, kasa Pawlu gaw lahkawng lang ngu na sasana hkrun lam hkawm sa ahkying aten hta, kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai majaw, galai shai wa ai, kamsham ai Hkristan hpung masha ni law wa ai hte maren, kasa Pawlu de da ai nawku hpung mung rai nga ai, ngu ai lam hpe, kasa laika daw kaba 16 hpe anhte hti yu shaloi, ndai lam hpe chye lu ai hku re. Hpilipi nawku hpung gaw grai ru jung ngang nna, tinang a lagaw tinang tsap lu ai, kasa Pawlu a sasana hkrun lam hta ja gumhpraw hkru nna karum lu ai nawku hpung mung rai nga ai, ngu ai lam hpe mung, Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 14 kaw na 16, 2 Korinhtu daw kaba 11, daw kaji 9, ndai chyum daw ni hpe hti yu shaloi gaw, kasa Pawlu a sasana hkrun lam hta shingdu kaw nna, sasana magam bungli awng dang na matu, grai rai na shingdep shingtau tai let, ja gumhpraw hte karum madi shadaw ai nawku hpung mung rai nga ai. Ndai Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika hpe, kasa Pawlu gaw Roma mare kaw htawng rawng nga ai ten, AD 61 ning hta ka ai laika, shagun laika re ngu lam hpe mung, chyum shingdu labau hku na chye lu nga ai. Ndai laika hta kabu gara nga na matu, kasa Pawlu shadut jahkat ai lam gaw, ndai ga gaw, Hpilipi hpung masha ni a myit hkrum nga ai lam a majaw, shara law law hta kahtap nna tsun ai hpe bai tsun shadum let n-gun jaw ai mungga mung rai nga ai. Kabu gara ai ngu ai ga si gaw, dai ni anhte grai ra sharawng ai hte, kaja nan anhte Hkristan asak hkrung lam hta kabu gara mayu ai. Rai timung, kabu gara ngu ga ndai gaw, tsun yang loi ai daram, tatut hta kaja nan myit masin kraw lawang mahkra hte kabu gara lu na matu gaw, dai Madu hta sha n rai yang, kabu gara lu lam n mai byin ai, ngu ai lam hpe, kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni hpe shadum ai zawn, n-gun jaw ai zawn, dai ni anhte nang ngai anhte Hkristan hpung masha ni yawng hpe mung n-gun jaw nga ai chyum mungga rai nga ai. Ndai kabu gara ngu ai ga hpe, kasa Pawlu gaw shara law law hta lang da ai hpe mu lu ai. Grau nna gaw, dan leng ai hku na mu lu ai gaw, Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaji 1, bai na, daw kaba 4, daw kaji 4 hta gaw, dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga mu. Bai ngai tsun nngai, kabu gara nga mu, kahtap nna grai ngang kang ai hku na tsun da ai, n-gun jaw da ai hpe mu lu ai. Kasa Pawlu a lam hpe anhte bai yu ai shaloi gaw, ndai Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, n-gun jaw ga, shagun laika hpe ka ai ten hta, shi nan pyi Roma htawng kaw rawng nga aten re. Shinggyim masha myit hku myit yu ai shaloi gaw, kasa Pawlu gara hku mung n lu kabu ai. Hpawt ni hpa byin na ngu ai shi a matu shawng lam, shingran nsin chyip rai nga aten re. Roma htawng kaw rawng nga re majaw, Roma ni a tara hte maren hpawt ni gaw shi hpe si ari jaw na kun, dam jaw na kun, shi a asak hkrung lam gara hku byin wa na, ngu ai gaw, myit ningsin sin ai hte myit hkyi pu ba nga, shinggyim myit hku myit yu sha grai myit tsang nga ahkying aten re ai. Rai timung, kasa Pawlu gaw shi nan dai Madu Yesu Hkristu hta kabu gara lu ai zawn, Hpilipi mare kaw nga nga ai nawku hpung masha ni mahkra mung dai Madu hta kabu gara nga lu na matu, n-gun jaw shagun ai laika rai nga ai, n-gun jaw ga rai nga ai, ngu lam hpe chyum mungga hku na anhte mu lu ai hku re. Dai ni anhte kamsham ai nawku hpung masha ni, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai anhte yawng hpe mung, kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni hpe n-gun jaw ai zawn, anhte hpe mung dai ni na ahkying aten hta n-gun jaw nga ai, anhte hpe shadut jahkat nga lam mung rai nga ai. Dai ni mungkan masha ni gaw shani shagu na asak hkrung lam hta ningnan ngu ai lam hpe grai ra sharawng ai ni hkrai re. Ga shadawn, bu hpun palawng ningnan, ningnan ngu hpe anhte ra sharawng ai. Sharin achyin ai ladat ningnan ni, lai wa sai aten sharin ai ladat ni, dai ni na aten hta anhte kashu kasha ni hpe sharin achyin yang n hkap la lu mat sai. Prat hta hkan nna galai shai lam ni grai nga mat sai. Dai hte maren, ndai mahkrum madup ningnan shinggyim masha gaw grai ra ai. Dai majaw mahkrum madup ningnan lu hkra anhte gaw ladat amyu myu hte tam ai lam anhte nga ai, arung arai ningnan, ndai zawn re ai ningnan, ningnan ngu ai lam ni hpe, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw prat hta hkan nna anhte ra sharawng ai lam, myit ra ai lam ni law law rai nga ai. Rai timung, dai ni ningnan re ai lam ni gaw, hpawt ni gaw dingsa rai mat sai. Dinghta ga ntsa hta grin ai lam hpa mung n nga ai. Dai ni anhte gaw prat hta hkan nna, byin hkra e ndai galai shai hkra ningnan byin hkra shachyut nga ai hte maren, Hkristan asak hkrung lam hta mung, Madu Yesu Hkristu hta masha ningnan tai ra ai ngu lam hpe kasa Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni hpe n-gun jaw ai, shadum ai lam hpe mung mu lu ai. 2 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 12 chyum ga hpe hti mayu hku re. 2 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 17, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Madu Yesu Hkristu hta ningnan galai shai ra, anhte a dinghta ga asak hkrung lam hta anhte ra ai gaw ningnan rai nga. Rai tim, anhte a wenyi lam, anhte a Hkristan asak hkrung lam hta gaw ningnan galai shai lam n nga, Hkristu hta ningnan galai shai lam n nga shaloi gaw, kabu gara lu na lam n nga ai. Mungkan ga a myit, dinghta myit hpe sha anhte hkan ai shaloi gaw, myit ru ai, myit hkyi pu ba ai, byin ai lam mahkra ntsa hta anhte gaw myit daw na zawn re lam ni hkrai law law byin hkrum chye ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hta masha ningnan tai ra ai, ngu ai lam gaw, kasa Pawlu gaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni hpe tsun shadum ai lam, n-gun jaw ai lam mung rai nga ai. Karai Kasang gaw shi hpe kamsham ai ni anhte hpe shani shagu chyeju ningnan a jaw ya nga ai Karai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw chyeju ningnan jaw ya, Karai Kasang gaw shani shagu na asak hkrung lam hta chyeju ningnan jaw ya ai, ngu ai hpe gaw, masha ningnan tai ai, galai shai ai Hkristan asak hkrung lam hta sha, anhte gaw hkam la lu ai. Sharung Shayawt laika daw kaba 3, daw kaji 22 hte 23 hpe hti mayu hku re. Yehowa a chyeju majaw sha, anhte n htum mat ga ai. Shi a matsan dum ai myit ma mat chye ai n rai. Dai gaw jahpawt shagu ningnan rai nga ai. Na a kangka myit galu kaba nga ai. Karai Kasang gaw shi hpe kamsham ai ni, anhte hpe shani shagu chyeju ningnan a jaw ya nga ai Karai wa rai nga ai, ngu lam hpe mung, Sharung Shayawt laika hta n-gun jaw da lam hpe mu lu ai. Chyeju ningnan jaw ai, ngu ai i ndai hpe tsun ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu hta masha ningnan rai nga ai hte, chyeju ningnan hkam la ai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, dai Madu hta kabu gara nga ra ai lam, kasa Pawlu gaw n-gun jaw da lam hpe mung, mayat hti lai maw sai chyum mungga Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 4 hta shadut shahkat ai ga, i, shadum ai ga hpe anhte kabu gara nga na lam hpe tsun da nga ai rai nga ai. Dai majaw, masha ningnan rai nga ai ni gaw, Karai Kasang kaw na chyeju ningnan hkam la lu ai. Karai Kasang kaw na chyeju hkam la lu ai ngu ai hpe yin la sai, dai hpe hkam sha ai ni gaw, dai Madu hta kabu gara lu nga ai, ngu lam hpe, chyum mungga hta anhte n-gun lu ai hku re. Dai majaw, Hkristan asak hkrung lam hta, tutnawng e kabu gara nga lu na matu, lam masum hku na anhte jawm n-gun la ga, ngu na ga saw mayu ai. Langai gaw, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit. Dinghta hkrun lam hkawm sa ai ten hta pyaw ai aten nga ai hte maren, myit ru myit tsang myit hkyi pu ba ai aten ni mung nga chye nga ai. Dai ni anhte Myen mungdan kata hta gaw, 2020 ning, 2021 ning ngu ai, ndai gaw, anhte ndai ahkying aten ladaw gaw, myit ningsin sin ai, anhte a matu myit ru myit tsang ai yawn hkyen hkrum hkra ai, madai nga ai ahkying aten rai nga ai. Anhte mungdan kata, mung masa lam, hkam kaja lam, sut masa lam ni, kanawn mazum lam ni hte anhte a nga sat nga sa, anhte a myit mang ai lam ni mahkra hta anhte gaw myit hkyi pu ba let, kabu gara lu na lam langai mung n nga ai, myit daw myit hten hte myit mada shara n nga ai zawn, hkam sha nga ahkying aten rai nga ai. Rai timung, ndai chyum mungga hta tsun ai, kasa Pawlu, hpa lam hta mung ngu ai Jinghpaw ga hta, kaning re byin da masa, mung masa lam mi rai rai, sut masa lam mi rai rai, dai ni na anhte hta hkrum hkra lam mahkra hta, anhte gaw myit hkum ru hkum tsang myit. Shinggyim masha re majaw myit ru chye ai. Nkau mi gaw grai ladu lai pyi myit ru ai majaw, myit ru ai gaw myit hta ana byin ai, myit hta hkam sha ai majaw, hkam kaja lam hpe hkra ai. Grau na machyi makaw hkrum hkra wa ai, grau myit ru wa ai, grau na shi a asak hkrung lam hta myit mada shara n nga zawn hkam sha lam ni mung law law, dai ni anhte a makau grup yin, anhte a asak hkrung lam ni hta byin hkrum hkra nga ai. Rai timung, anhte hpe hpan da ai Karai Kasang gaw, shi hta manoi manat kamhpa let, byin ai lam mahkra hta myit ru myit tsang ai lam n nga na matu, n-gun jaw da nga ai, ngu lam hpe ndai chyum mungga hta anhte mu mada lu hku re. Hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit. Dai ni anhte mungdan kata, maigan mungdan shara shagu kaw anhte shani shagu asak hkrung ai lam ni hta, anhte a Hkristan asak hkrung lam ni hta, kalang lang gaw, myit ru ai pyi naw, anhte gaw htum hkra, myit htum, myit chyum hkrum hkra na zawn re ai asak hkrung lam, marai langai dinghkrai hku na, dinghku nta masha ni hku na, dai ni anhte mare kahtawng nawku hpung hku na, anhte hkrum hkra lam ni gaw law law rai na re ai. Rai timung, anhte gaw myit ru myit tsang ai lam ni hpe anhte gaw kau da ra ai, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai lam hta n-gun da ting nna, hkan nang hkan sa ra ai, ngu lam hpe anhte ndai gaw n-gun lu ai hku re. Yawhan a laika, daw kaba 15, daw kaji 1 kaw na 10 hta, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, tsabyi ru madung hta lakung lakying ni noi nga na lam tsun da nga ai. Tsabyi ru madung rai nga Madu Yesu Hkristu hta, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni lakung lakying ni noi nga rai yang, asi law law si wa lu na, myit hkyi pu ba lam ni hkoi lu ai, Karai Kasang hta anhte asi si ai ngu gaw kabu gara lu ai, ndai hpe tsun ai hku re. Chyum mungga hpe ngai Yawhan a laika daw kaba 15 daw kaji 4 hte 5 hpe sha hti mayu hku re. Tsabyi lakung gaw tsabyi ru madung hta n jung n noi ai rai yang gaw, shi chyu sha asi n si lu ai zawn, nanhte mung ngai hta n jung n noi myit yang gaw, asi n si lu na myit dai. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Madu Yesu Hkristu gaw bahkam hkam da i, anhte hpe lam matsun madun da, n-gun jaw da ai. Shi hta noi nga u, Yesu Hkristu hta noi nga u. Kasa Pawlu mung dai hpe sha bai n-gun jaw da lam hpe shagun laika ni hta anhte mu lu ai. Madu Yesu Hkristu hta tsabyi lakung hta noi nga rai yang, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang ngu ai, myit ru na zawn re rai timung, anhte gaw dai hpe tawt lai lu ai, dai Madu hta kabu gara lu ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit. Nambat kaba lahkawng hku na gaw, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban nga u. Akyu hpyi ai lam gaw Karai Kasang hte matut mahkai ga shaga ai lam rai nga ai. Akyu hpyi ai lam gaw Karai Kasang kaw na hkam la lu ai lam mahkra a matu chyeju shakawn ai hte hpawn i, Karai Kasang hte matut mahkai ga shaga lam re ai. Grau na anhte chyum mungga hte seng ai laika ni law law hta, n-gun jaw laika ni law law, chyum htai sara ni tsun ai lam law law hta anhte chye ai. Kyu hpyi ai ngu ai gaw, myi hte n mu lu ai, kamsham ai Hkristan ni a matu laknak kaba re. Dai ni anhte makau grup yin hta Satan hpyen ni gaw ladat amyu myu hte anhte hpe gasat ai, myi hte mu lu ai laknak hte, myi hte n mu lu ai laknak ni hte anhte hpe gasat gala lam ni gaw, dai ni ndai ahkying ten hta anhte gaw law law hkrum hkra nga ai. Rai timung, myi hte n mu lu ai laknak kaba rai nga, kyu hpyi ai ngu ai asak hkrung lam hte anhte hkawm sa shaloi gaw, Karai Kasang kaw na mahtai ni hpe anhte hkam la lu ai. Dai majaw, dai ni anhte KBC ginjaw hku na mung, ginwang shagu, nawku hpung shagu, Karai Kasang gaw anhte myit mang hkrum let akyu hpyi na matu, akyu hpyi ai lam, ndau ai lam ni hpe galaw ai, rau sha myit mang hkrum let akyu hpyi ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam, Hkristan asak hkrung lam ni hta mahtai kaja ni hpe, Karai Kasang lam madun ai lam ni hpe law law hkam la lu lam re ai. Ndai gaw Karai Kasang hte ga shaga lam matut n di ai. Karai Kasang hte galoi mung, lam shagu hta ngu shaloi, hpa baw lam hta rai timung, anhte a byin da masa lam mahkra hta Karai Kasang hpe galoi mung shana nga let, Karai Kasang hte matut mahkai ndai mung grai ahkyak ai lam rai nga ai. Shinggyim masha gaw n hkum tsup ai, gawng kya ai hte Karai Kasang a man e shut hpyit ai mara law la nga ai. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3, daw kaji 23 hta, ndai yawng mayawng gaw yubak lu ai. Ndai gaw, kasa Pawlu gaw Roma hpung masha ni hpe shagun ai laika hta ndai gaw tsun da nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni chyawm gaw shinggyim masha myit hte dawdan ai. Ngai gaw mara n lu ai, shi gaw mara lu ai, grai law hkra lu ai, ngai gaw kachyi sha lu ai, ngai gaw shut hpyit ai lam n nga ai, grai dinghpring hkra nga ai, grai kangka hkra shakut ai. Dai gaw anhte shinggyim masha ni a myit hku na shadawn nna dawdan ai lam sha re ai. Chyum mungga hta tsun ai gaw yawng hkra yubak galaw, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a man hta anhte gaw dum hprut mat sai, Karai Kasang a hte anhte gaw daw hka mat wa ni rai nga ai, ngu lam hpe ndai chyum mungga hta mu lu ai. Shakawn Kungdawn sara rai nga Dawi hkawhkam mung, Shakawn Kungdawn 51 daw kaji 5 hta tsun ai, yu mu, shut hpyit ai hta ngai shangai wa nna, nu a hkritung e pyi yubak kap nga nngai. Dawi hkawhkam yin la lam rai nga ai. Nu a hkritung hta pyi yubak kap ai, shinggyim masha gaw yawng hkra yubak mara lu ai ni hkrai rai nga ai. Dai majaw akyu hpyi ai shaloi, anhte a shut hpyit ai yubak mara ni hpe mung, hpyi nem tawngban ai lam galaw ra na rai nga ai. Kalang lang anhte akyu grai hpyi Karai Kasang hte matut mahkai ai. Rai timung, tinang a shut hpyit ai yubak mara hpe hpyi nem tawngban na malap ai, hpyi nem ra zawn n nawn ai, dinghpring dum ai, tinang ra ai lam hpe sha tinang hpyi ai, ra ai lam hpe hpyi na, hpyi nem tawngban na, yubak mara hpyi nem tawngban na, anhte Karai Kasang hte matut mahkai na, ndai hku n re sha, hpyi nem tawngban ai lam n lawm ai akyu hpyi lam mung, mahtai kaja n hkam la lu lam ni mung law law rai nga ai. Dai majaw, yubak mara hpyi nem tawngban let akyu hpyi ai lam gaw, myit ru myit tsang ai lam kaw na lawt lu na lam mung rai nga ai. Rai jang she, myit ru ai lam, myit hkyi bu ba lam n nga yang she, anhte gaw kabu gara ai ngu ai, ndai lam hpe anhte gaw hkam la lu na rai nga ai. Hpang shadum nambat kaba 3 gaw, shakawn kungdawn nga u. Shani shagu na asak hkrung lam hta, dai Madu hta tutnawng e kabu gara ai hte, shakawn kungdawn nga let hkawm sa rai yang, chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai anhte a myit masin hte myit mang ai lam hta anga nga na re ai. Kasa Pawlu gaw ndai hpe ngang ngang kang kang grai shadut jahkat let n-gun jaw da lam hpe mu lu ai. Kabu gara hte shakawn kungdawn ai. Masha gaw kabu gara lu ai, n gaw myit pyaw jang kabu gara lu ai. Shingni nsam ni madun wa, myit hta n pyaw jang, myit hta n pyaw hpe anhte gaw zawn nawn ai hku, rai na la ai hku na anhte gaw myen ga hta gaw han sau ai nga, re zawn zawn rai na, n pyaw hpe pyaw shakut ai. Dai majaw, sara kaba langai gaw tsun ai, mani tim pyi naw anhte gaw hap woi mani nga i, udi gaw anhte hap woi rai yang gaw n-gun gai rawng ai i, sha yang hkut n hkut re yang gai hkrak ai nga tim, mani ai kabu ai ngu gaw, kaja nan kraw kaw na tengman ai kabu lam n rai yang gaw, mani pyi naw yu jang gaw mani rai timung, mani ai nsam tsa lam shadang hpring hkra n byin ai. Dai majaw, kabu gara hte shakawn kungdawn lu na, ngu ai gaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hta, Hkristu hta sha n rai yang, gara hku mung anhte n galaw lu ai, anhte n hkawm sa lu ai asak hkrung lam rai nga ai. Dai majaw, kaja nan shakawn kungdawn let hkawm sa rai yang, chye chyang ai nyan yawng hta lai ai. Mahkawn langai mi nga anhte yawng na ga ni mung, na ga na rai nga ai. N mai byin ai lam hpa n nga ai. Karai Kasang hpe sha kamhpa manoi manat nga yang, mahkra byin tai awng dang lu. Hpa majaw ta, shinggyim masha myit hku na n mai byin sai, ndai gaw hkrat sum na re ai. Ndai gaw gara hku mung, n-gun hku na mung, n mai byin ai e, n-gun ja ai hte n-gun kya lam grai mala hka nga ai, grai gyep byin ai e, grai n bung ai lam grai nga nga ai. Dai majaw, ndai gaw mai nan n mai byin ai, hkye la n lu sai, hkrat sum sai ngu ai lam ni gaw, Karai Kasang shabyin yang mai byin ai. Dai hpa majaw ta, chyalai n-gun, chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai atsam Karai Kasang kaw nga ai. Dai majaw, dai Karai Kasang a ngwipyaw lam gaw, anhte a myit masin hte anhte a myit mang ai lam hta anga nga na re. Dai nga nga jang, anhte gaw kabu gara lu ai. Kaja nan hpring tup, Karai Kasang hpe chyeju shakawn kungdawn ai myit hte, hkungga nawng jau ai myit hte anhte gaw kabu gara lu ai. Karai Kasang a ngwipyaw ai lam gaw, ru yak tsin-yam kata e jaw da nga ai re majaw, ndai prat, htawm hpang prat a matu, kamsham ai Hkristan ni a myit mada shara rai nga ai. Kalang lang anhte gaw myit mada shara n nga zawn e hkam sha ai. Rai timung, galoi mung kabu gara let shakawn kungdawn nga shaloi gaw, masha gaw galoi mung Karai Kasang hta kabu gara lu nga shaloi gaw, anhte ndai prat sha n re, htawm hpang prat a matu myit mada shara nga ai Hkristu Yesu sha anhte hpe myit mada shara jaw lu ai, ngu ndai makam gaw, dai ni anhte a shani shagu na Hkristan asak hkrung lam hta n-gun jaw nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni tengman ai ngwipyaw kabu gara lam hpe, Madu Yesu Hkristu chyu sha jaw ya lu ai lam hpe kasa Pawlu gaw, Hpilipi hpung masha ni hpe n-gun jaw da nga ai. Dai ni anhte hpe mung ndai ahkying aten hta n-gun jaw da nga ai, anhte hpe ndai shadut jahkat nga ai, ngu lam hpe, dai ni anhte bai kalang mi bai myit dum shara rai nga ai. Dai ni anhte Hkristan hpung masha ni a makam masham hte shani shagu na asak hkrung lam hta, hpa lam hta mung myit ru myit tsang ai lam n nga ai sha, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let hkawm sa ra nga ga ai. Dai ni KBC shingwang kata, mungdan kata, maigan mungdan, shara shagu kaw nga nga ai, KBC hpung masha ni, ginwang 19 kaw nga hpung masha ni hte rau, kamsham ai nawku hpung masha ni yawng, anhte hta hkrum hkra nga ai, mung masa n pyaw n ngawn ai lam ni, COVID-19 kap ra ana zinli a jahkrit shama ai lam a majaw, myit ru yawn hkyen hkrum ai lam ni, dai ni shingra tara hpyen a majaw, jam jau hkrum nga ai lam ni, ning re byin ai byin da masa lapran hta anhte gaw n-gun n yaw sha, dai Madu hta kabu gara ai lam, kahkyin gumdin ai lam, shakut sharang ai lam ni hte awng dang ai Hkristan asak hkrung lam hpe matut nna anhte gaw tutnawng e hkawm sa nga lu u ga law, ngu na n-gun jaw mayu hku re, hpang shadum chyum mungga langai hpe hti let hpungdim da mayu hku re. Yawhan a laika, daw kaba 16, daw kaji 33. Nanhte ngai hta ngwipyaw ai lu la myit ga, ngu nna ndai ga ngai nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai, rai timung, dakring dakan rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da ni ai, ngu mu ai. Mungkan ga hpe shawng dang kau da ai, nni nkri lam mahkra kaw nna lawt lu hkra hkye mawai shaw la lu ai, dai hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu, hkrung rawt ai Yesu Hkristu hpe anhte lu la ga ai rai nga ga ai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, dai Madu hta kabu gara nga let, anhte a hkrum hkra ai, anhte a shawng lam, anhte a myit ru yawn hkyen ai lam mahkra hpe anhte gaw kau da nna, dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga lu ai, kamsham ai Hkristan hpung masha ni byin tai hkra matut nna shawng lam de asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw dat ai hku re. ndai mungga hpe madat hkam la nga ai, KBC shingwang kata na hpung masha ni hte rau, kamsham ai nawku hpung masha ni yawng hkra, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam kaja ai, kabu gara ai, sharawng awng ai chyeju ningnan hpe matut na hkam la lu u ga, grai chyeju kaba sai.